Madan trautudu digemer mat ban tollagat. Bete groazon ez imicho d'or un tom tro gant ar gevredig ez daoulagat breiz evez kinig et ar skolidi diouiezek filmou bevad. Med a gentapen taoulom urzel var geleier ar vro. Heulia fri ar chas evit kavout mor gwez. Dec'h eo a devez divea prantat chasea le pen ar bed, da izer vintin o deus chaseourien briek koumanset da furchal er mechou. Kroget devez an devez gant klask troat ar mor gwez gant ar chaz, evit kavout roudou roudou eus an devez araoug evit gouzout peler in o gousket. Irio a ze on eus kavet daouler hag kroget vo gant an hini bihanna. Eus miz Gwen Golo betek fin miz Genver e be paket 3000 leizkant mor gwez en departament. Var greskeza ar bo blanc sabaouet dek vloa, a mui ar mui a zistrujou a vez ar parkeier. Bez eus kudennoù war ar parkeier a blamour e teon d'ober toulou war an douar evit klask da zrebi. Don a reont da zrebi war ar parkeier e l'er zeus guiniz hag bez eus ie war ar maïs. Goudemern e be lancé d'an nuadek. Kel ried evez an dachen, l'er meo kuzet d'an an evalet. Oh, ici le gros, là-bas, il est touché. Là-bas. Là-bas. Pem mor gwez a zo be paket der, mut e chomo ar fuzulioù betek mizeost. Pell ema deus ar vro met kont daon edeo. Hervez les varn Brest eo kablus kabiten China d'an neoulestr Boracay da vead nachet senti ouz ar morlugal e miz Gwen Golo tremenet. An tanker, a rae en var zubro India gant 330.000 tonnenad eoulmein Russian en e beolioù, daoust meo difenet da Russia, Esporzia e hydrocarbidennoù a blamour d'ar Brezel e Ukraina. Ar flodat tasman a vez gret deus ar bigize a glasteri ar blocus e trevro adel. Mez da eusa oa bet gwelet ar Boracay gant ar morlu e baniel ouz ar vern, a ranket de doa klaskepad un vez evit gelet en sellet a lestr. Kan an €50.000 tel gastis a 12.000 toulbar zo beroe da habiten, lakit eo bet dignan urzerzel e trevro adel gant al lezvarn. Kinik filmou ber, filmou cinéma, pe filmou bevat advouechet e brezonek, setu unan eus palioù ar gevredig ez daoulagat breiz, plijet kenan eo bet skolidi broroazont gant ar c'henikman. Klevet peus e gant? Dao film bevat e brezonek. Al labous? Un endervez plijus vid ar roazon iz vihanmañ. Gant o scrollioù e vezont niverus ar bloaman o profita en il a guilen deus stroiad ar gevredigez daoulagat breiz. Ar blaman ben ar fin eo ur sapre souezadenn peogwir ar bern bugale, ar bern skolerien un laket an o klas, a neuze enol e broroazont betek miz even e vo gwelet tro 1200 skoliat e broroazont e siner vugal. Aroué, on met. Var lene vid ur de route e oa be neuze chifro en bannet gant daoulagat breiz e oa be tro 12.000 skoliat enol e breiz a bez. Hag a ze vid broroazont on eus dek dregania, neuze peznik e fall ben ar fin. Ar film o kinneget zo bet dadvouechet e brezonek nevez zo gant ar studio 10 ar ali. Ober enno a galite hag a blij d'ar vugale a do skolerien a drugarez o zalvoudeg ez pedagogen. Da skouer gant Ernest a Célestine ez eus ar goz var ar fet dibab e vicher, dibab e vue, fa bez a gwez d'ober dibabou personel, an e fen ket dreret dibabou an dut. A tout se a zigas ur bern sujedou da goze al luto klas. Hag an tresadenn zo brao, a c'homzou a zo flour, gant ur poez meuz a fesont, fa a ze n'om kebet da glem tamm ebe. Ah bah oui, daouvel tri, evit kinniget e breiz a bez an droiad tresadennoù beo advouechet e brezonek d'ar skolioù diouiezek publik prevez a diwan.